Aloha mai kākou o Tutuman ke ia, ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a oko. I'd like to share with you all now my version of the La Ku'oko'a song. E nane a pu kākou, iki ia mele mai kai. E Hawaii e Hawaii e hui hau oli pukako ma ke iala nui ka maha o la ku'oko'a no e ka la hui la ku'oko'a no e Hawaii la no ka lahui e ka e ka mahi me ka palena hui hau oli nui a e ka ko e Hawaii e Hawaii no ke iala me ka ilihia na kua lono e ho mai na kula uli e hau oli pula ku'oko'a no e Hawaii la hau oli ka lahui e ka mahi me ka palena hui hau oli hui a e ka ko e Hawaii e Hawaii e mau ke ea o ka aina i ka pono nana manalani e ka ko o mai i ko ku'oko'a a mauloa hala ku'oko'a no e Hawaii la hau oli no ka lahui hae ka e ka mahi me ka palena hui hau oli nui a e ka ko hae ka mahi me ka palena e hui hau oli hanui a e ka ko La Ku'oko'a song. Me ke aloha nui a oko pa kahi a pau. Ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a kākou. Aloha.